Mae'r blwyddyn diwethaf wedi bod yn un heriol arall i'n cydweithwyr ar draws y Bwrdd Iechyd, gyda phawb yn gweithio'n galed i gadw'n cleifion a'n cymunedau yn ddiogel trwy'r pandemig. I ddelio gyda'r pwysau arian cynyddol o achos Covid, fe dderbynion ni 75.5 miliwn o bunnoedd yn ychwanegol o Lywodraeth Cymru. Cafodd 32.2 miliwn o bunnoedd o hwn i ddefnyddio adweliau ychwanegol ar gyfer cleifion Covid, at enghangu'r pellter rhwng cleifion, at glanhau ychwanegol i leihau'r risg o heintiau'n lledaenu a gweithlu ychwanegol o achos absenoldeb staff sal. Ni wedi rhoi pwysles mawr ar dargedu gwelliannau yn yn amseroedd disgwyl am ofal dewisol megis canser, ophthalmoleg a thriniaethau eraill, gydag 19.1 miliwn o bunnoedd wedi ei roi gan y Llywodraeth o gronfa Covid. Cafodd rhaglen imuneiddio hynod o lwyddiannus ei datblygu a'i ddarparu ar draws y Bwrdd Iechyd, rhoi cyfle am waith i lawer o bobl lleol, o bobl ifanc, bobl proffesiynol oedd wedi ymddeol, ac oriau ychwanegol o waith i'n gweithlu ar draws y sector iechyd a gofal. Cafodd cymorth ariannol i ddarparu i gefnogi darparwyr gofal cymdeithasol yn adlewyrchu ei gwaith pwysig hwythau ar draws y sector, ac wrth gwrs, yr heriau yn debyg iawn i'r Bwrdd Iechyd yma nhw wedi gwynebu. Y blwyddyn hynod o galed, a gyda chymorth yr arian ychwanegol y dderbynion ni, mae'r Bwrdd Iechyd wedi sicrhau'r canlyniad ariannol ar ddiwedd y flwyddyn yn unol â'n cynlluniau gwreiddiol. Hynny yw diffyg ariannol o 5 miliwn ar 20 o bunnoedd. Mae delio ag effeithiau Covid yn fwy heriol wrth i ni fynd mewn i 2022-2023. Mae'n cynlluniau ariannol yn dibynnu ar sicrhau'r rhaglenni o welliannau trwy'r flwyddyn, wrth i ni hefyd delio gyda gymserau aros anerbyniol o hir, ac wrth gwrs, lleihau ar ein gwariant Covid. Mae'r pwysau ar ein system iechyd a gofal yn enfawr, gyda 10 miliwn ar 20 o bunnoedd o gostau ar hyn o bryd yn y gwasanaethau acute yn wneud y diffyg llif cleifion trwy'r system ehangach, gyda hefyd cyfyngiadau ar ein gallu i staffio'n gwasanaethau. Mae pawb yn ein tîmau ar draws y Bwrdd Iechyd yn canolbwyntio ar gwynebu'r heriau yma. Mae gan ein tîm gweithredol amcanion cynllunio clir sy'n cydlynu a chydbwyso yn ymateb, ac yn y pen draw, gwneud yn siŵr yn bod ni'n rhoi'n cleifion yn gyntaf, trwy trawsffurfio'n gwasanaethau i ddarparu'r gofal gorau i'n cleifion yn y lleoliadau mwy addas.